Hi a h-uile duine, ciamar a tha sibh? A bheil sibh rud beag sgìth? A bheil sibh ag ionndrainn na caraidean agaibh? A bheil sibh toilichte gu bheil deireadh na seachdain gu bhith ann? Tha mise. Tha mi air sùil a thoirt air an t-sìde agus tha latha caran frasach ann. Mar sin, tha mi a' dol a chur orm seacaid is bòtannan. Uill, tha e rud beag fuar ach tha beachd agam son rudeigin a chumas blàth mi. Tha mi gu bhith a' cumail sùil son glumagan beaga às an leum mi fhad 's a tha mi air a' chuairt a tha seo. Tha mi ag iarraidh còig glumagan a lorg agus tha mi a' dol a leum annta 10 trupan. Splish, splash, cuir ort do bhòtannan, tha e fliuch an-diugh. Tha glumag an seo. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10. Fear eile. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10. Sin agaibh dà ghlumag bheag gu ruige seo. Ò, 's an uisge a' fàs beagan nas truime, ach, ò, 's e tha a' còrdadh rium, fàileadh an uisge. Gheibh thu fàileadh far na duilleagan agus an fheur 's a h-uile càil. Tha mi a' dol a dh'fheuchainn ri splash mòr a dhèanamh an turas seo. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10. Nise, tha seo caran beag. So, tha mi a' smaoineachadh gum feum mi dol gu leum air aon chas. Ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10. Cia mheud a th' agam a-nise? Aon, dhà, trì, ceithir. Ah, tha i gaothach. So, aon ghlumag eile, 's an uair sin, thèid mi dhachaigh son cupa hot chocolate. Buinneagan beaga, saoil a bheil sibh a' faicinn fallas na craoibhe. Splish, splash, cuir ort do bhòtannan, tha e fliuch an-diugh. Ò, tha e tiormachadh os cionn Beinn na Caillich ge-tà. Seall na buinneagan uisge sin. 'S a' chuthag air a dhol salach. Uill, uill, tha mi a' smaoineachadh gu bheil turadh ann agus gu bheil a' ghrian a' nochdadh an àiteigin an sin. Seall a' chlòimh a tha seo air an fheansa. Tha e a' toirt na sgòthan nam chuimhne. 'S dòcha gun cruinnich mi sin son latha eile. Tha mi a' smaoineachadh gum bi seo math son dealbh latha air choreigin an ath-sheachdain. Tha mi a' faicinn stuth eile an seo. Tha caran coltach ri sgòthan. Seo ga fhaicinn. Sin agaibh canach. Agus, ò, tha e a' faireachdainn snog mìn. 'S fheàrr dhomh fhàgail far a bheil e. Agus seo agaibh an còigeamh glumag agam. Mar sin, tha mi a' dol a dh'fheuchainn ri splashes cho mòr 's a rinn mi riamh a dhèanamh. Ceart ma-thà. Aon, dhà, trì, ceithir, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10. Ò, bha sin spòrsail. A bheil glumagan sam bith faisg air an taigh agadsa? Ò, tha m' fhalt beagan fliuch. Chì mi aig an taigh sibh. Seall air na buinneagan seo. Ò. Ò, abair spòrs. Nise, ged a tha m' fhalt rud beag fiadhaich, às dèidh sin bha e dìreach àbhaisteach a bhith a' leum anns na glumagan beaga. Ma leumas tu ann an còig glumagan, 10 trupan às gach fear, bidh thu air leum 50 trup. Seo deagh eacarsaich a tha sin. Tha mise a' falbh a-nise a ghabhail mo bhiadh agus cupa hot chocolate, ach tha mi an dòchas gum bi deagh weekend agaibh uile. Agus cuimhnich, fiù 's ma tha e dìreach a' dòrtadh Disathairne no Là na Sàbaid, ma chuireas tu seacaid ort, bidh spòrs agad.